Meraba, dostum! Ayt, telefon vastası ile nezaketnen laf etmege bilesiñmi? Eger bilmeseñ, bu ders seniñ içün! Telefonda laf etüv qaideleri. Aytacaq haberiñ qısqa ve añlayışlı olmaq kerek. Çañnı eşitken soñ, Alo! dep sözni selâmdan başla ve özüni tanıştır. Eger de sen meşğul olsañ, afu sorap, birazdan özüm sizge telefon açarım, dep cevap ber. Amma bunı yapmağa unutma! Birisi saña yañlış telefon açsa, açuvlanma nezaketten, Siz yañıldıñız, dep cevap ber. Eger sen özüni yañlış tüşseñ, bağışlañız, dep afu sora. Başta qonuşqan adamdan meşğul olmağanını bilip, soñ aytacaq lafını ayt. Laf etken soñ sağlıqlaşmağa unutma. Edepli insanlar tek zarur olğan vaqıtta telefon açalar. Dostlar, körüşerik yañı videolarda! Sağlıqnen qalıñız!